Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shorif, beggúnore Juma Mubarek. Aijja cukkurbar, 5 tarík Novembar 2021. Aijjar hóboror surhí. IMF or 370 million US dollar military hátot luksán. De Aung San Suu Kyi loi ASEAN decór lidar loi dola óito nodibár halot. UN or cífor huñciyari, duniyar mamlare hól gorón. ASEAN decór lidare Bormar mamlare hól goríbar halot. Bangladec PM Cék Hasinar Rohingyar boiçók UK r PM. Bormar militarir Mytel Tower kompanir zimmadaror moot. Aijjar hóboror kúlasa. International Monetary Fund, IMF or torfóttun Bormar hókumotor militarire 370 million foijjonto American dollar tiya diye COVID-19 korona vairas hótom goríbolla de Bormar bútore háitolite duk fadde maincóre modot goríbolla dile tiya híba militari hátor modde házi giyói bóliyo hoi IMF or torfóttun November or 3 taríkor dinor modde elan goijjé. Bormar bútore ehónor thaimor modde militari hókumote ana kób gorí 8 macór dormiyanor mazé COVID-19 korona vairas loi hótom goríbolla de Bormar bútore rifujir halot loi duk fadde hítarare honó ekzonore modot goijjé de héndilla nái bóliyo hoi IMF or torfóttun aziya hóboror modde elan goijjé. 2020 Julai macór modde American dollar 300 millionor uore foijjonto foila bare cúrur modde foóñsail de accíl. Ar híin loi kessú NLD hókumote malsamana kinné de héndilla yó ítarar torfóttun elan goijjíl de accíl. Ehónor thaimor modde IMF or torfóttun Bormar hókumotor militarire hoi 370 million foijjonto tiya dil de híin dase Bormar hókumotor militariye honó ekkán zagar modde estemal goijjé de héndilla dahá nozar bóliyo hoiyé. Ehónor thaimor modde IMF or torfóttun Bormar hókumotor militarire ar honó modot nogoríbo bóliyo elan goijjé. Bormar bútore aij foijjonto manúic ókkol beca beci háitolite duk fadde hítarar uore militarir torfóttun honó ekkán modot gorédde héndilla rasta yó dahá nozar bóliyo hoiyé. NLD r hókumotor zimmadar state councillor de Aung San Suu Kyi loi ASEAN decór lidar loi dola óit nofaribó bóli hoi militarir torfóttun inkar goijjé. ASEAN decór lidar Bruneir foreign minister Erywan Yusof Bormar decóitta buddí doiya de Aung San Suu Kyi loi dola óit nofaribó bóli hoi militarir torfóttun inkar goijjé de asé, ar honó kanun loi nomilor bóliyo hoiyé. Ehónor thaimor modde honó ekzon maincólla moddima kúille de ódde gile honó ek decór dhai híbar loi dola óit nofaribó bóli hoi militari cífor dui lombor boro súwangor torfóttun aziya hoiyé. Militariye bon gorí raikké de de Aung San Suu Kyi loi honó midiya dola óit nofaribó bóli hoi militarir torfóttun hoiyé. Militarir torfóttun de Aung San Suu Kyi loi 11 manor uore foijjonto moddimar mamala asé bóliyo hoiyé. Ehónor thaimor modde UN or furan ambassador Amerikar Mister Bill Richardson Bormar modde sófor goijjé de thaimor modde militari cífor boro Min Aung Hlaing loi hásor modde dola óiye. Ar dola óiye de híbar modde COVID-19 korona vairas de insaniyotor modot gorór uore mocora goijjé de híyan zana giyé, ziyánor uore militarir torfóttun elan goijjé. Amerikar writer Danny Fenster re Amerikan hókumotor torfóttun aros gorér eri dibolla, militarir torfóttun híballa aró ekkán moddima kúli ar híbattún moddima loi mukabela gorá foribó de híyanor uore yó zana giyé, ar híbare honó eri dibor namo nicán nái bóliyo hoiyé. Mister Bill Richardson Bormar modde sófor goijjé de híbar modde Amerikan writer loi dola óibar babote honó hotábattára mocora gorá noza bóliyo hoiyé. United Nations Chief Mister Antonio Guterres or torfóttun fura duniyar mamlar uore sóiyi torika loi ham gorí zaibolla huñciyari diyé duniyar lidar ókkolore. Duniyar mamla yíanore sóiyi torikar uore añára hól nogorí de óide gile beca beci duk faiyum, perecani faiyum bóliyo huñciyari gán diyé. Cambridge University modé yá 800 bosór age duniya yíanor modé azar sáte elómoré hásil gorí faribólla, sóiyor uore ham goríbolla zaga loon becá beci zoruri. Endilla kissú nogorédde óide gile scientist ókkolor, tahkikát gorí ókkolor mamala iín beggín behazor óibo bóli yó híbar torfóttun huñciyari gán diyé. Duniya yíanor modde beca beci insaniyotor helafor bara zulum ókkol ór, gorib gorib manúic ókkol beca beci duk far. Mabla inor halotoré bodolibálla, dec duniya yíanor mablaré cánti torof gorí zaibálla buli diploma, PhD r mocorar modde híbar torfóttun húciyari diyóna hotágan aros goijjé duniyair lidaroré. ASEAN decór lidaror fañssán corotor bútore Bormar president de Daw Aung San Suu Kyi re de siyasi hoidi ókkolore honó hosúri sára joldittú joldi eri di félaibolla halotor modde foóñsai buli yó hoiyé. ASEAN decór lidar ókkole 2022 noiya bosóror modde Bormar mablare mozbut sáte hól goríbolla sóddari hísafe zimma loiyóna Kembodiyar Prime Minister Hun Sen or torfóttun ham goríbo buli yó hoiyé. Malaysiar Foreign Minister Saifuddin Abdullar torfóttun ASEAN or ukura hísafe zimma loi ham goríbolla Bruneir Foreign Minister Erywan Yusof ore zimma dibolla hoileyó híbar 2021 or modde híbar thaim fúrai zaibo de híyanor uore yó hoiyé. 2022 or modde ASEAN or lidar hísafe zimma loi ham goríbo de Kembodiyar torfóttun Bormar mablar uore diyan di zaibo buli yó hoiyé. ASEAN decór lidare fañssán corot loi Bormar mablare hól goríbolla military chief or hañsé aros. 2022 ot noiya gólibo de bosóror modde Kembodiyaye ASEAN decór mablare sóddari goríyena hól gorí zaibo de híyanor uore NUG ye acá. ASEAN decór lidar ókkole Bormar mablare fañssán corot loi hól gorí zaibolla mozbut gorí aros goríbo hoódde híyanor uore military side or torfóttu yó NUG ye boroca gorér fañssán corot loi military ye ham goríbo de híyanor uore. ASEAN or mitin or modde ambassador hísafe NUG hókumotor torfóttun diyé de híbare ASEAN decór lidare kanuni hísafe honó ekkán mani loiyé de héndilla nái buli yó hoiyé. NUG re de CRPH re military council or torfóttun hóraf maincór dhái buli hoi elan goillé yó híyanor babote ASEAN e mocora goijjé de nái buli yó hoiyé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar boithok UK r Prime Minister Boris Johnson loi. Rohingya refugee ókkol Bormar hókumotor zulum háiyona Bangladecór modde toitta hísafe nizor janore basaibálla buli sára loiyé de Rohingya refugee r uore mocora goijjé buli hoi Bangladecór torfóttun hoiyé. Bangladecór modde asé de Rohingya refugee r moslar uore UK r hókumotor torfóttun lagatar modde mozbut gorí modot gorí zaibolla buli Sheikh Hasinar torfóttun aros goijjé. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun boithok óiye Prince Charles edde Mister Bill Gates loiyena, ziín niki Rohingya refugee Cox's Bazar camp or modde asé, ar tarár hefazoti entezamor uore ham gorí zaibolla, ar Rohingya refugee ókkol edde Bangladecór local maincólla buli safety dibolla buli Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun Prince Charles edde Bill Gates ore aros goijjé. International daittor torfóttun Rohingya muckilotor mablar uore diyan diyona ham gorí zaibolla ar Rohingya ókkole hom thaimor modde nizor decót Bormar modde aramidor sáñte, izzotor sáñte cúndor gorí nizor hók loi zai faribolla buli Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun British or Prime Minister edde UK r hókumotor edde Mister Bill Gates or edde Charles ore aros goijjé híbar boithokor mocorar modde. Mytel Tower military chief or zimmadar ekzonor moot Yangon or Yangon hoóde town or modde nizor góror muúntu aza gorí bicór rastar modde Chief Financial Officer Bo Mu Hong Ti Ong ore aziya beinna 7 baze 30 minitor thaimor modde mari félaiye de híyan zana giyé. Ar thaim híbar fúañti híbar bou yó híbar fúañti accíl, híba mori baade híbar bouye háte théngor modde, keñlor modde zohóm faiyé buli yó hóboror modde hoiyé. Aziya military lla dhoóñr ekkán luksán óiye buli hoi military hóboror torfóttun icára gorí hoiyé de yó asé. Arkan Times sóiya bekkúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.